Bagaimana sikap kita terhadap masalah khilafiyah? Apakah boleh berubah-ubah? Apa pendapat ulama tentang rokok? Haram. Menurut fatwa Syekh Nasr Farid Wasil Mufti Mesir, Syekh Ali Jum'ah Mufti Mesir, hasil Majelis Tarjih Muhammadiyah, menurut fatwa Majelis Ulama Indonesia, haram bagi ibu hamil, menyusui, orang tua, orang sakit, anak-anak. Adapun orang yang sehat, makruh. Dua pendapat. Kau condong kemana? Haram. Pas diletakkan kawan, makruh. Kok berubah? Berarti tak konsisten. Tapi kau kemarin bilang rokok haram. Iya Pak Ustadz, ini yang bertulis di sini ini enggak. Rokok dapat. Nah, yang dapat itu yang haram Pak Ustadz. Kalau dikasih kawan, ini makruh. Itu namanya fikih hilah. Hilah. Bahasa kitanya berkilah. Makanya di masjid jangan cuma ngaji fikih. Kalau ngaji fikih nanti orang pandai berkelit dan berkilah. Kaji juga akhlak. Kaji akidah. Ustadz-ustadz, adik-adik yang dipercaya umat untuk menyampaikan, sampaikan 3. Untuk akidah pakai sifat Akidah 50 Kiai Idrus Ramli. Untuk fikih Islam Sulaiman Rashid. Untuk tasawuf akhlak, tasawuf modern Buya. Iman, Islam, ihsan. Akidah, fikih, akhlak. Ini yang paling rendah. Bapak Ibu, kita sudah khatam 50. Sekarang kita naik ke Jala'ul Afham Syarah Aqidatil Awam. Fikih kita sudah khatam yang bahasa Indonesia kemarin, fikih Sulaiman Rashid. Sekarang kita naik ke Fathul Qarib Syarah Matan Takrib. Tasawuf kita kemarin sudah khatam tasawuf modern Buya Hamka. Untuk tahun ini kita naik ke kitab Mau'izatul Mu'minin min Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin tebal 4 jilid, diringkas jadi 1 jilid oleh Syekh Jamaluddin Al-Qasimi. Nanti baru tahun berikutnya kita baca Ihya. Jadi ngajinya ada berkesinambung. Saya usulkan pengurus-pengurus masjid mulai ngaji 3 malam. Senin malam Selasa akidah, Selasa malam Rabu fikih, Rabu malam Kamis akhlak, Kamis malam Jumat balik wirid Yasin silaturahim, bacakan tafsir surat Yasin. Ngaji tak usah lama-lama, maghrib ke isya, subuh, habis subuh sampai syuruk, tak usah lama-lama. Ini jam 9 masih lagi suara, habis itu kata sambutan 10, habis itu hadrah, baru tampil ustadz jam 12, selesai jam 2, subuh tak ke masjid. Mulailah kita ngaji. Sampai batas mana perkara khilafiyah ini dibolehkan? Baca kitab fikih. Ada khilafiyah masalah mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Dari 2 pertanyaan ini menunjukkan yang menulis ini baru ngaji, tapi belum ngaji. Kalau dia udah ngaji, pertanyaannya akan fokus, tidak umum macam ini. Ustadz, kalau terjadi ikhtilaf dalam masalah ini antara ini dan ini, mana yang kami pilih? Itu baru yang udah ngaji. Ini baru mengaji. Jadilah, mudah-mudahan istiqomah. Ini masih bingung lagi di sini. Ikhtilaf. Dalam masalah ini ada ikhtilaf. Masalah kunut dari mulai niat ikhtilaf. Apakah niatnya sebelum takbiratul ihram atau di dalam takbiratul ihram? Yang di dalam takbiratul ihram panjang takbirnya, Allahu Akbar. Yang niatnya sebelum takbiratul ihram pendek, Allahu Akbar. Kapan kau berniat? Sebelum takbiratul ihram. Kamu tadi kenapa panjang kali? Aku memasangkan niat di dalam asma'ibar. Ikhtilaf.
Iftitah, ikhtilaf. Allahumma ba'id baini wa baina khataaya. Allahu akbar kabira. Ikhtilaf. Bismillahirrahmanirrahim. Ikhtilaf. Yang satu lagi Bismillahirrahmanirrahim. Yang satu lagi tak pakai bismillah sama sekali. Maliki. Alhamdulillahirabbil alamin. Ikhtilaf. Turun sujud. Yang satu mengatakan lutut dulu. Yang satu mengatakan tangan dulu. Ikhtilaf. Ikhtilaf ini bukan sesuatu yang aneh. Makanya ngaji fikih. Ngaji fikih perbandingan mazhab. Al-fiqhul islami wa adillatuh. Al-fiqhu 'alal madzahibil arba'ah. Bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid. Imam Ibn Rushd. Ngaji. Nanti kalau hatam Riyadhus Shalihin, kita pindah ke Jawahirul Bukhari. Hatam Jawahirul Bukhari, baru pindah kita Sahih Bukhari. Berkelanjutan. Saya mau kalian pun begitu juga. Kami tak bisa bahasa Arabnya Ustaz, cari yang terjemah, baca dulu syarahnya. Beberapanya kan dah kita jelaskan. Tak paham, tanya. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Harta sebagai wasilah untuk berdoa. Ada 3 orang musafir, di tengah jalan turun hujan. Mereka pun masuk ke dalam lubang tanah. Manakala mereka berlindung di dalam lubang tanah, tiba-tiba saja datang batu yang bulat dari atas menutup pintu lubang. Riwayatnya ada dalam Sahih Al-Bukhari. Orang yang pertama berdoa dalam gelap, ya Allah, saya punya pekerja. Lalu kemudian saya bagi duit gaji, tapi gaji tak dia ambil. Saya heran dia pergi kemana, duit tak dia ambil. Lalu duit dia ini saya belikan ke kambing. Kambingnya bertahun-tahun bertambah banyak. Selepas setahun, 2-3 tahun dia pun datang balik. Saya ingat dengan dia, saya panggil dia. Kamu dulu yang bekerja dengan saya. Iya. Duit kamu tidak kamu ambil. Betul. Duit kamu itu sudah saya belikan kambing. Semua kambing-kambing yang banyak ini punya kamu. Ambillah. Dia ambil semua. Parah juga pekerja saya ini. Satu pun tak dia sisakan untuk saya. Habis semua diambil. Ya Allah, kalau memang dengan sedekah ini aku boleh berdoa kepada Engkau, maka dengan pahala sedekah ini, mohon bukakanlah pintu yang tertutup. Terbuka pintu yang tertutup kerana bertawassul dengan doa sedekah. Itulah makna ayat, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, ittaqullah, takutlah kepada Allah. Wabtaghu ilaihil wasilah, berdoalah dengan tawassul sedekah. Tawassul kepada wali Allah masih ikhtilaf, ada yang membolehkan, ada tak boleh. Bertawassul dengan sedekah tiada ikhtilaf, semuanya muttafaq alaih. Maka kita bertawassul kepada Allah. Oh, jadi kami tadi yang dah bagi duit sumbangan untuk pembinaan masjid, boleh bertawassul, boleh. Tapi takut riak, jangan kuat-kuat. Bersendiri tahajud tengah malam. Ya Allah, aku bertawassul kepada Engkau dengan sedekahku untuk pembangunan masjid Ismail Petra Tanah Merah. Dekatkanlah jodohku ya Allah. Kenapa lama Ustaz? Saya dah doa tawassul. Awak bagi berapa? 2 ringgit. Iyalah, lama lah. Cuba kalau 2.000. Allah Subhanahu wa taala tak ada yang susah, tak ada yang payah bagi Allah. Ya muyassir kulli asir, Engkau yang memudahkan segala yang susah, maka semua yang susah dimudahkan Allah dengan sedekah. Masjid itu kan rumah Allah, ya, Baitullah. Kalau memang rumah Allah, kenapa perlu berhajat kepada duit manusia? Katanya Allah Al-Aziz, Maha Kuasa, Maha Perkasa, Maha segalanya, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebenarnya sedekah ini adalah ujian. Ada orang diuji dengan cubaan, angin puting beliau, tsunami, sabar. Ada diuji dengan mati, meninggal maknya, meninggal ayahnya, meninggal anaknya, meninggal suaminya, sabar. Tapi manakala diuji poketnya, itulah dia tak sabar. Ini sebenarnya ujian. Ada orang yang diuji dengan kematian, dia kuat.
Tapi bila diuji dengan sedekah, disitulah dia kalah. Disitulah dia tidak lolos daripada ujian Allah Subhanahu wa taala. Ahasiban nasu ayyusraku ayyaqulu amanna? Apakah manusia itu menyangka kalau dia dah berkata amanna, kami beriman, wahum la yuftanun, mereka dibiarkan, mereka tak diuji? Ada ujian yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala.